Okey, saudara-saudari dalam Kristus Yesus, hari ini kita akan menjadi kali yang terakhir untuk kita sama-sama untuk belajar kitab Kalasya bab 6 ayat 6 sampai 17. Saya masih ingat kali pertama tahun ini kita berkumpul di mana? Kali pertama? Rumah Kak Licin. Betul. Di sana kita mulai belajar kitab Kalasya bersama dalam kelompok sales. Dan lebih kurang sudah mungkin 20 kali dalam satu tahun ini kita merenung akan Kalasyan bab Kalasyan. Dan hari ini kita akan mentempuhkan perhatian dalam satu tema dipanggil hidup mentabur kepada roh dan membekal hanya dalam salib Kristus. Kawan-kawan, saudara-saudari Hasniat Anti Rora dan juga ahli sekeluarga, Paulus dalam suratnya kepada jemaah Kalasya ini mentegaskan beberapa prinsip yang sangat penting untuk menjalani kehidupan yang diperkenan, yang disukai oleh Allah. Dalam petikan ini, Paulus mengajar kita untuk berbuat baik dengan tulus, mentabur dengan roh dan memerintah hanya dalam salib kali. Setiap ayat dalam pasal ini mempancarkan nasihat yang mendalam, menunjukkan kepada kita makna hidup sebagai umat Allah yang telah ditebus oleh Kristus Yesus. 3 perkara yang kita akan sama-sama belajar. Yang pertama, kita akan belajar menyokong mereka yang mengajar dan hidup berdasarkan prinsip mendapur dan menuai. Kamu tahu itu ladang-ladang, kita ada mendapur dan menuai. Kalau kamu mendapur padi, apa yang kamu dapat? Padi. Ha? Kamu akan tuai? Padi sama beras. Kamu akan dapat beras, betul? Nah, padi jadi beras. Kalau kamu simpan benih getah, apa yang kamu akan dapat? Buku getah. Kalau kamu simpan benih papaya, apa yang kamu dapat? Kalau kamu, petik papaya lah. Kalau kamu simpan, kalau kamu tabur apa yang kamu dapat, betul? Itu sangatlah luar biasa. Ini sangatlah biasa, betul? Adakah mungkin saya tanam petik papaya tapi dapat anggur? Dapatkah? Dapat. Dapatkah saya tanam benih padi dapat emas? Dapatkah? Tidak dapat. Mustahil, betul? Jadi kawan-kawan, marilah kita baca buku Kalasya bab 6 ayat 6 sampai 8. Kita baca bersama supaya kita diperingati. Kita diperingatkan di manalah apa yang kita tabur kita akan memperolehinya. Ayat 6 sampai ke 8 bab 6. Mari kita baca bersama ya. Janganlah berbuat demikian hanya pada masa kamu Bab 6 ayat 6 sampai 8. Orang yang sedang menerima ajaran Kristus harus membeli gurunya bagian sepatunya daripada semua yang baik yang dimilikinya. Janganlah tipu diri sendiri. Tidak seorang pun dapat mempedorkan Allah seolah akan mentuai apa yang ditanamnya. Jika seseorang mentanam menurut tabiat manusianya, dia akan menuai kematian. Tetapi jika dia mentanam menurut pimpinan Allah, dia akan menuai hidup sejati dan kekal daripada roh Allah. Jadi orang yang sedang menerima ajaran Kristus harus membeli gurunya bagian sepatunya daripada semua yang baik yang dimilikinya. Jadi jangan tipu diri ya, kamu anggap kita simpan benih papaya dapat emas. Mustahil. Tidak seorang pun dapat mempedorkan Allah. Jangan kita bully Allah lah. Seorang kalau kita mentuai apa yang ditanamnya, jika seorang mentanam menurut tabiat manusianya, dia akan menuai kematian. Maksudnya kalau kita tidak ikut Roh Kudus, kita tidak ikut firman Tuhan, kita ikut nafsu jahat kita akan memperolehi binasa. Satu jalan saja. Tetapi jikalau kita menurut kepada pimpinan Roh Kudus, kita menurut kepada firman Tuhan,
kita hidup sejati untuk Tuhan, kita akan menuai hidup sejati dan kekal daripada Roh Allah. Jadi Paulus memulakan dengan peringatan kepada jemaat untuk menghargai mereka yang mengajarkan firman Allah. Hendaklah orang yang diajar berkongsi segala yang baik dengan pengajarnya. Paulus menekankan bahawa mereka yang diberkati melalui pengajaran firman hendaklah juga menyokong pengajarannya secara material, membina ikatan saling membeli dalam kasih. Selanjutnya, Paulus memperkenalkan prinsip mentabur dan menuai. Beliau berkata Allah tidak membiarkan dirinya dipermainkan. Apa yang ditabur orang itu juga yang akan dituainya. Jadi mereka yang mentabur untuk daging, yaitu hidup untuk keinginan duniawi, akan menuai kebinasaan. Sebaliknya, mereka yang mentabur kepada Roh Allah akan menuai hidup yang kekal. Prinsip ini adalah panggilan bagi kita untuk berhati-hati, berwaspada dalam keputusan kita. Memastikan setiap benih yang kita tabur membawa kita semakin dekat kepada kehendak Allah. Saudara-saudari, kalau kamu pinjam wang melalui kad kredit, tidak bayar, apa adakah hasilnya? Kamu ada wang 1.500 sebagai gaji, ya boleh kasih kamu pinjam. Sama berapa? Sama berapa? Sama berapa? Limit Limit lah, biasa ada berapa limit? 5.000 mungkin. Kamu satu kad lagi, RHB, nanti pinjam UOB, lagi public bank, lagi bayar banyak. 10 kad kamu ada 50.000 kamu boleh. Tapi kalau kamu tidak berwaspada, kamu satu hari akan dideklarasi muflik sebab tidak dapat bayar balik. Betul? Sayanglah sekali. Saya tidak tahu kamu ada pengalaman kah? Untuk pinjam wang dan kita berasa kesal. Pada akhirnya kita membeli kita satu ajaran. Kita akan menjaga wang dengan sebaiknya. Jadi saudara-saudari, marilah kita fikir panjang. Yesus itu satu-satu juru selamat. Kalau kamu ikut Yesus, kamu punya kehidupan yang kekal. Kalau kamu tidak mau ikut Yesus, kamu ikut emosi. Kamu tahu emosi? Salah suka apa tidak boleh buat? Hanya saya suka saja. Hanya suka saja saya boleh pergi mana-mana. Hanya suka saja saya bergaul dengan apa-apa. Boleh memain apa-apa. Ikut saya punya hati mah. Hati suka apa boleh, tidak boleh buat. Kalau sedemikian, kita akan ada satu jalan saja. Itu jalan mati. Hanya satu jalan yang ada untuk kita, yaitu jalan binasa. Tetapi kalau kamu sudah dengar Injil Yesus, dan janganlah kita balik kepada jalan yang dosa. Dahulu kala saya tidak paham Alkitab. Saya punya pengetahuan tentang Alkitab dan Injil adalah sangat nipis. Saya anggap saya sudah terima Yesus Kristus melalui doa seorang yang mengakui dosa. Saya sudah diselamatkan. Bagaimanapun Tuhan tidak akan meninggalkan saya. Tapi saya lupa. Apabila saya buat jahat, sebenarnya saya meninggalkan Yesus. Saya macam orang yang melalikan diri daripada rumah. Jadi saudara-saudari, marilah kita ikut Yesus. Panggilan Yesus. Berwaspadalah semua tindakan. Amin. Setiap hari ada banyak keputusan kamu perlu buat. Apa yang kamu perlu baca, apa yang perlu kamu buat, apa yang perlu kamu cakap. Betul? Semua kamu perlu buat keputusan. Dan marilah kita berhati-hati dan kita berwaspada demi kemuliaan Yesus. Perkara kedua, marilah kita belajar ayat 9 dan 10. Mari kita baca bersama. Oleh itu, janganlah kita jemu melakukan perkara-perkara baik. Jika kita tidak berhenti berbuat demikian, kelak kita akan menuai hasilnya. Oleh itu, selama kita berpeluang, kita patut berbuat baik kepada semua orang, terutama sekali kepada saudara-saudara kita yang seiman. Dari sini dia kata, jangan lelar dalam berbuat baik dan mengambil setiap peluang. John Wesley ever say, do all the good you can, by all the means you can, in all the place you possible, in all the time you can. Dengan apa saja cara mungkin. Dengan apa sebab tempat boleh.
dengan apa cara yang mungkin, dalam apa masa yang mungkin. Oleh itu, janganlah kita jemu melakukan perkara-perkara baik. Jikalau kita tidak berhenti membuat demikian, kelak kita akan menuai hasilnya. Oleh itu, selama kita berpeluang, kita patut berbuat baik kepada semua orang, terutama sekali kepada saudara-saudara kita yang seiman. Abang Chu perlu pergi melatih di persekutuan dewasa sebab esok hari kebaktian dewasa untuk bahagian Cina dan Semu dan juga Kak Susan walaupun ada persertaan tapi mereka tetap di sini dulu teman kita dulu sampai kita akhiri pertemuan. Terima kasih ya Ibu Herina dan Ibu Kwana. Saudara-saudari, apa yang saya mau sampaikan dari segi firman ialah Paulus menggalakkan kita untuk tidak menjadi lela dalam melakukan kebaikan. Kamu adik boleh buat baik. Betul? Kamu Mary Kwang boleh buat baik? Okey, janganlah lela tidak buat baik. Kacau-kacau jangan. Dengar baik-baik Mary, betul? Jangan menjadi tidak lela melakukan yang baik. Janganlah kita jemu berbuat baik. Sebab jikalau kita tidak lemar, kita akan mentuai pada waktunya. Malas, tidak mau belajar. Bahasa Cina ada satu buah lagu dipanggil masa kanak. Dia kata tidak tahu mengapa hanya sampai mau pergi kadil baru tahu kerja rumah berbuat. Tidak tahu mengapa sampai masa peperiksaan baru tahu banyak pelajar yang perlu belajar itu belum belajar. Inilah masa kanak-kanak. Saya nyanyi lagu sikit lah. 总是要等到睡觉前才知道功课只做了一点点，总是要等到考试以后才知道该念的书都没有念。一寸光阴一寸金，老师说过寸金难买寸光阴。一天又一天，一年又一年，365个天天。Something like that lah. Maksudnya apa? Dia kata, tunggu, tiap-tiap hari tunggu. Tiap-tiap hari tunggu masa kanak saya. Sampai katil saya baru tahu kerja rumah berbuat. Hanya selepas peperiksaan baru tahu banyak pelajaran yang perlu kamu buat ulang kaji. Tidak buat. Inilah satu hari. Dan inilah masa kanak-kanak saya. Dan sampai akhirnya tidak dapat cemerlang dalam pelajaran. Ini gambaran guru lah. Sebagai seorang pelajar. Tetap berikut Yesus. Adakah kamu sentiasa memperingatkan diri? Saya perlu berinjil. Ada seorang perinjil yang dipanggil apa? Dipanggil Moody. Dia kata tiap-tiap hari saya mesti berinjil. Tiap-tiap hari saya mesti berinjil. Tiap-tiap hari saya mesti berinjil. Saudara-saudari, ini adalah satu keajaman yang sangat baik. Mungkin bukan kamu kata tiap-tiap satu hari lah. Mungkin kamu kata tiap-tiap minggu. Ada tiap-tiap bulan saya mesti berinjil. Saya mau bawa orang percaya Yesus. Kawan-kawan, apabila kita buat lawatan, kita mendapati banyak orang yang kasihan. Kamu tahu apa maksud kasihan? Dahulu kala kita anggap diri sangat cam sudah. Kamu tahu cam? Sendiri tidak good fortune. Macam sendiri macam sangat soy, sangat tidak bagus. Tapi apabila kita lihat ada orang lebih suka daripada kita, kita baru tahu kita begitu baik nasib. Ada seorang kata, saya tidak ada kaki, saya tidak ada kasut. Tapi ada seorang kata, puji Tuhan saya ada kaki. Orang yang tidak ada kasut, dia mengadu, tidak ada kasut. Tapi seorang yang tahu bersyukur, dia kata Tuhan puji syukur. Walaupun saya tidak ada kasut, tapi saya ada kaki. Jadi saudara-saudari, apabila kita lela dan tidak belela dalam buat baik, sebab kita tahu kita sudah banyak menerima beras kasihan daripada Tuhan. Tidak lama lagi kita ada seorang saudari yang akan datang ke gereja kita. Kemarin saudari Harina Hanto ada beritahu kita dalam WhatsApp kita. Dia punya suami tidak ada kaki sudah. Tiap-tiap minggu perlu pergi bersih pinggan 3 kali. Sangat letih, sangat susah. Tidak dapat kerja.
Dan pergi tandas pun susah. Mandi pun susah. Tapi puji Tuhan, dia punya istri Leila datang bersama kita, namanya Pia. Dia akan bersama kita melayani Tuhan. Esok hari saya sudah jemput Jong. Jong, jam 5:30 bersama saya, kita pergi bawa dia datang. Oh? Ah. Sofian dan ikut saya. Ikut saya jam 5 panggung, jam 3:30 ikut saya pergi bawah. Anti pergi. Oh, saya sudah beritahu Jong. Jong sudah kata boleh. Kasih tepuk tangan bagi dia dulu. Sebab saya tidak akan bawa seorang perempuan kalau saya tidak ditemani oleh seorang orang lagi lah. Itu Herina Nantok tahu saya pernah prinsip. Jadi saudara-saudari kita kasih sayang orang. Tadi saya juga lihat kawan kita. Siapa? Kawan kita, Amoy. Macam dia pergi Seng Eng. Dia jalan kaki. Itu satu saudari yang kita perlu jaga. Satu hari Yesus kata, saya lihat, saya sakit, kamu lihat saya. Saya di penjara, kamu lihat saya. Kamu kata, mana Yesus saya pernah buat lihat lawatan untuk kamu? Yesus akan kata, sebab kamu buat dalam saudara-saudari yang paling rendah sekali. Jadi kawan-kawan, banyak orang memerlukan saya dan saya, kalau kamu pergi melawati dan membantu. Kali yang akan datang sebenarnya saya akan memulai untuk membuat promosi Alfa. Kali ini saya mau merumuskan dan minggu 24 hari bulan saya mau memperkenalkan apakah itu Alfa. Sebab kita akan memulaikan satu pelayanan Alfa. Iaitu kita mau semua kawan di sini. Kamu berfikir 2 minggu selepas itu beritahu saya. Siapa yang kamu mau lawat dan jangkau? Kamu tahu? Kumpulan kunjungan yang 2025 ialah saudari Kak Licing dan juga saudari Kak Noi Anoy. Dan pengerusi kita, Herina, memang menjadi seorang yang akan membawa sama kita. Dan saya mau 2 minggu selepas ini, kita tulis nama. Saya ada 5 orang. Macam Kak Licing kemarin buat satu contoh yang sangat baik. Saya tanya Licing boleh khabar ke? Injil ke? Belum, no. Belum sampai masa. Sebab mungkin kita tidak tahu bila perlu kita berinjil. Tetapi Kak Licing sudah buat satu kerja yang baik sebab kawan ini kata, dia kata, hati saya tidak tenang. Boleh kita doa untuk dia, Kak? Kak Licing beritahu saya. Saya tak memang bolehlah. Tapi selain daripada doa, apa kita perlu? Perkenalkan Kristus. Dia tahu dia mau percaya Yesus, oh. Dia mau ikut Yesus selama-lamanya, oh. Esok pun kata anda datang, oh. Esok kamu akan say hello kepada dia, Kak? Boleh, oh. Kita pelayan dengan baik dengan dia. Oh, Augustina, kita ada satu ahli tambahan dalam persekutuan ibu sudah ya. Kamu pengerusi ibu kelak minggu tahun depan. Betul. Lagi Pia 2 sudah. Itu tambah. Lelaki tidak ada. Saya tanya Helena Nanto, ada lelaki saya boleh bawa? Dia tiada. Semua yang perlu datang semua perempuan. Kak Sati. Lagi kawan saya sana. Kita perlu jangkau lelaki juga. Bawa lebih lelaki wila datang kepada Tuhan. Jadi ini semua adalah baik. Perkara yang baik. Jadi fikirkan. Mailing 5 sampai 10 kawan kita jangkau. Boleh. Mungkin adalah. Kita tahu. Mungkin kita kumpulan sales kamu sana. Jadi Alpha ini adalah untuk kita beri peluang kepada kita semua untuk melayani. Supaya kita boleh jemput kawan datang. Kita akan mulai selepas hari tahun baru Cina. Tapi saya mau sediakan hati kamu. Nama sudah ada, nanti kita simpan doa. Kak Ivina. Okey ya. Dia ketua kelompok sel tahun depan. Tapi Alpha itu Kak Yuan Fong yang perlu buat kerja banyak sikit. Tapi saya akan dengan panduan dan pimpinan Kak Ivina dan saya akan bantu kamu sama. Jadi apa yang saya punya peranan yang buat latihan.
Jadi bukan saja Alpha ini bukan saja saya pimpin Saya hanya urus semua, daftar dengan Alpha Malaysia, nanti ambil material, buat latihan. Jadi November saya akan promosikan. Jadi saya mau ambil nama lah. Minggu depan sudah boleh start sudah. Top 1 saya boleh ambil. Kamu tulis nama, tulis nama, tulis nama. Nanti Licin tidak akan risau siapa perlu pergi buat lawatan. Hanya atur saja. Kamu cakap, nanti kita pergi. Apa maksud ialah 2025 satu tahun yang baru. Amin. Kita seperti yang diajar oleh Paulus, jangan lelah dalam buat baik. Jennifer, kamu ada kabar banyak kawan saya tahu. Jangkau mereka. Kalau kamu tabur Injil kepada hati mereka, mungkin satu hari kamu dapat orang percaya Yesus macam Kalicing. Hanya kita perlu jaga hati dengan baiklah. Jangan dia dilukai oleh perkataan yang kita cakap, ada tindakan kita. Sebab orang baru memang sangat sensitif, mah. Kita jaga hati mereka. Terus mentabur benih yang baik. Dalam kata-kata ini kita dapat dorongan untuk tetap bertegun, bekerja keras dalam pelayanan dan kebaikan. Kerana pada waktu yang tepat, Tuhan akan memberi tuainya atas setiap usaha yang kita lakukan. Kita lihat gambar ini. Uncle tenis sama anti bersama dengan anak perempuan dia dalam hari graduasi. Betul? Sebab anak perempuan ada hari ini. Mana sudah? Saudari? Jacqueline. Saudari Jacqueline kerja kuat dan keras. Baru dapat graduate. Betul? Kalau kita kuat kejar, kita akan graduate. Sama dengan jiwa kita dalam rohani. Kalau kita bertumpu perhatian kepada Kristus, Kristus akan biar kita berhasil. Dorongan untuk tetap berteguh. Paulus mengajar kita untuk memperhatikan setiap peluang untuk buat baik. Dan setiap peluang tidak buat baik, kita perlu elakkan. Khususnya mereka yang seiman. Memperhatikan sebab kita kata selama masih ada kesempatan pada kita, mari kita berbuat baik kepada semua orang. Terutama kepada saudara-saudara seiman. Mengambil setiap peluang untuk menunjukkan kebaikan kepada orang yang lain. Hari ini saya melawat lagi suami Piah dengan saudara Sohui. Saya tanya dia mau percaya Yesus. Dia kata okey. Esok hari Pei akan hantar dia untuk menyertai kebaktian bahasa Cina melalui siaran. Kesempatan untuk menunjukkan kasih Tuhan. Kehidupan kita adalah kesempatan yang berharga untuk menunjukkan kasih Tuhan kepada semua orang. Kita harus menunjukkan kasih Tuhan kepada orang yang kita kenal. Orang kita tidak kenal. Sabar kita, bahkan musuh kita. Namun Paulus memberikan pertekanan khusus untuk mendahulukan yang berada dalam rumah tangga iman. Kerana kita semua adalah satu keluarga dalam Kristus. Siapa punya rumah tidak ada beras. Siapa punya rumah tidak ada daging dan sayur perlu masak. Kalau kita jangkau, kita tahu kita perlu meluangkan tangan kita untuk menjadi berkat kepada kawan lain. Tapi kita perlu berwaspada, menjaga hati lah. Kalau kamu tidak jaga hati, apabila kita buat baik, mereka anggap kamu melendarkan dia. Yang terakhir, ayat 11 sampai ke 18. Mari kita baca bersama dalam Galatia, bab yang ke-6, ayat ke-11 sampai ke-17. Galatia, bab 6, ayat 11 sampai ke-18. Perhatikanlah bahagian ini yang aku tulis sendiri dengan huruf yang besar-besar. Mereka yang berusaha untuk memaksa kamu bersunat adalah orang yang mau membanggakan diri tentang hal-hal jahil. Tetapi mereka berbuat demikian supaya mereka tidak dianiaya oleh orang Yahudi oleh sebab salib Kristus. Tetapi mereka yang membiarkan diri disunat juga tidak mentaati Taurat. Mereka mau kamu disunat supaya mereka boleh membanggakan diri bahwa kamu mentaati upacara menyunatkan itu. Tetapi aku hanya mau membanggakan Tuhan kita, Yesus Kristus yang sudah mati pada kayu salib. Oleh sebab Kristus sudah mati pada kayu salib. Dunia ini tidak berhenti apa-apa lagi bagiku.
Aku seolah-olah sudah mati terhadap dunia ini, sama ada orang yang bersunat atau tidak. Hal ini tidak menjadikan soal. Yang pentingnya adalah menjadi manusia baru. Bagi mereka yang hidup dengan pendirian itu, dan juga bagi semua umat Allah, aku berdoa agar Allah mengkurniai mereka kesejahteraan dan rahmatnya. Akhirnya janganlah seorang pun susahkan aku lagi. Kerana bekas-bekas luka pada tubuhku membuktikan bahawa aku hamba Yesus. Semoga Tuhan kata kita Yesus Kudus memberkatikan kamu semua. Amin. Jadi dalam ayat suci-suci ini memberitahu kita apa? Perhatikanlah bagian ini aku tulis sendiri dengan huruf-huruf yang besar. Mereka yang berusaha untuk memaksa kamu bersunat ada orang yang mau membanggarkan diri tentang hal-hal jahil. Tetapi mereka membuat demikian supaya mereka tidak dianiayai oleh orang Yahudi oleh sebab salib Kristus. Mereka yang membiarkan diri disunat juga tidak mentaati Taurat. Mereka mahu kamu disunat supaya mereka boleh membangga diri bahwa mereka sudah taat kepada upacara penyunatan itu. Sebab sekarang sebagai Kristen, sunat itu menjadi budaya bangsa. Maka orang iman saya diberitahu oleh Jennifer, kita perlu disunatkan. Kalau lelaki lah. Saudara-saudari mungkin bangsa yang lain juga memerlukan. Orang Yahudi memerlukan. Tetapi sebagai pengikut Yesus tidak lagi. Dahulu kala dalam zaman Abraham, Tuhan membuat satu perjanjian dengan dia dengan menggunakan sunat sebagai satu tanda. Tapi ini sudah hanya satu tanda untuk mentuabarkan satu hari Yesus Kristus akan datang ke dunia, mati di atas salib dan membolehkan kita sunat dari hati. Itu hanya satu tuabat, yaitu satu perubahan hati dan pemberuan pemikiran kamu. Tanda yang kita ada ialah Roh Kudus. Aku hanya mau membanggakan Tuhan kita Yesus Kristus yang sudah mati pada kayu salib tetapi bukan sunat. Oleh sebab Kristus sudah mati pada kayu salib, dunia ini tidak berkerti apa-apa lagi bagiku. Aku seolah-olah sudah mati terhadap dunia ini. Adakah kamu kata kamu siapa hidup? Siapa hidup? Saya hidup loh. Saya Kuang Hok Long hidup. Siapa hidup? Lukas. Siapa hidup? Saya loh. Tapi Paulus kata, sekarang bukan saya hidup. Siapa hidup? Kristus yang hidup di dalam jiwa saya. Jadi sekarang apa yang saya buat? Saya ikut Yesus. Sama orang-orang yang bersunat atau tidak, hal ini tidak menjadi soal. Yang penting adalah menjadi ciptaan baru Yesus. Bagi mereka yang hidup dalam pendirian itu, dan juga bagi semua umat Allah, aku berdoa agar Allah mengkurniai mereka kesejahteraan dan karunia ada rahmat Tuhan. Akhirnya janganlah seorang pun susahkan aku lagi. Kerana berkas-berkas luka dan tuburku membuktikan bahawa aku hamba Yesus. Paulus menulis dengan tangannya sendiri untuk menunjukkan keseriusan pesanannya. Dia mengingatkan jemaat bahawa orang-orang berdesa untuk bersunat tidak benar-benar mengikut hukum sepenuhnya. Hanya ikut menghindari, mengelakkan penganiayaan. Mendapatkan pengakuan dari orang lain. Sebab orang Yahudi memang mahu kamu disunatkan supaya menjadi orang yang sama. Tetapi dalam Injil bukan sedemikian. Paulus sebaliknya berkata, tetapi aku sekali-kali tidak mahu berbegal selain daripada salib Tuhan kita, Yesus Kristus. Adakah Paulus sudah disunat? Memang sudah disunat. Dia orang Yahudi. Dia orang Benjamin. Di bawah keturunan Benjamin. Dia orang Farisi kalau ikut Taurat. Dia orang Romawi. Tapi semua ini bukan dia yang bangga. Yang dia bangga ialah Kristus Yesus. Salib Kristus menjadi pusat kebanggaannya. Yesus pandai merendahkan hati. Pandai korban untuk orang lain. Tapi saya dan kamu pandaikah kita korban? Dunia telah mati pada Paulus. Dan Paulus telah mati pada dunia. Paulus menyatakan bahawa sunat atau tidak sunat tidak lagi bermakna. Yang penting menjadi ciptaan baru. Hidup sebagai ciptaan baru dalam Kristus mengubah hati dan berubah fikiran. Membentuk kita sesuai dan kehendak Tuhan. Paulus berdoa agar damai sejahtera dan beras kasih diberi kepada semua yang hidup menurut adorannya itu. Mereka yang berbangga, memegah dalam salib Kristus disalibkan bagi dunia dan hidup sebagai ciptaan baru. Adakah kamu tahu kamu ada ciptaan baru? You are the new creations of God.
You are the new creature. Selepas kamu percaya Yesus, kamu punya mata ubah sudah. Ada mata rohani. Kamu punya telinga ubah sudah. Ada telinga rohani. Kamu punya bau pun, kamu hiup, siup, siup, itu bau pun tidak sama sudah. Kamu sentuh pun sentuh tidak sama sudah. Rasa pun rasa tidak sama. Kamu punya emosi diperkuduskan. Sanctify five senses of you. Your eyes, your ears, your senses, all have been transformed by God, our Lord Jesus Christ, through the word of the Holy Spirit. Melalui kerja Roh Kudus, jiwa kamu berlainan. Ada satu cerita saya pernah beritahu kamu, Satu hari ada satu keluarga lihat satu babi sangat comel. Dia bawa babi ini balik ke rumah, kasih dia cuci badan, kasih dia pakai baju, pakai ribbon, simpang apa lagi? Perfume. Minyak wangi sangat bagus sekali. Ting ting tong, ting ting tong, ting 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 tong. Kasih dia ada loceng. Wah, dia anggai ni babi sudah berubah. Satu babi yang pandai pakai baju yang cantik, ada wangi minyak. Dia untuk membeli dia macam satu hadiah lah. Bawa dia keluar main-main. Mana tahu. Dia lihat ada tanah tani. Dia masuk saja untuk mengkotorkan diri. Adakah babi ini ubah? Tidak. Dia hanya ubah dari luaran. Tapi sekarang hari Yesus Kristus hendak mengubah hati kamu dan luaran kamu. Jadi apakah risiko kebayaan menyertai aktiviti gereja saja tanpa baca Alkitab, doa dan mengambil masa untuk bersama Tuhan, menyertai Kristus. Ialah luaran kita aktiviti, tapi hati kita tidak berubah. Tiap-tiap hari saya ada hantar kamu WhatsApp. Satu dua saja yang hantar saya, dia ada menyelesaikan dia punya kerja rumah. Satu dua saja. Mengapa saya tidak simpan dalam WhatsApp besar? Saya mau lihat kamu punya respons. Memang terima kasihlah Kak sudah ada. Dia takut kamu orang lupa. Supaya kamu boleh diperingatkan. Lagi dia tambah satu dua lagi YouTube lagi. Katanya kamu belajar lebih banyak sikit. Oh, mungkin saya lupa. Kalau siapa yang dia ambil saya kasih. Okey. Apa yang saya mau tekankan ialah. Saya cubalah. Selepas saya dengar Ivina kata saya tidak tahu apa yang kamu cakap. Saya ubah sudah. 2 minggu ni saya ada perubahan yang ketara. Ada perasa kak? Ada rasakan? Saya perlahan sikit. Ulang-ulangi lagi. Evina ada ubah. Saya ada ubah. Kamu ada berasa? Ada lebih kecil lah. Erti dia. Puji Tuhan saya ada taubat loh. Saya ada taubat. Selepas saya diberi nasihat, saya taubat dalam penyampaian saya. Puji Tuhan, haleluya. Semua kemuliaan kepada Tuhan, semua kebaikan kepada saudara-saudara. Apa yang saya mau kata ialah satu beban dalam hati saya. Tuhan, ubahlah saya. Ubah hidupku, sentuh hatiku, menjadi yang baru. Ini satu seruan saya kepada Tuhan. Ada kala saya kurang lemah lembut. Kali cing ada saya saya keras sikit. Saya pun fikir kesal sikit. Bini ada kala. Anak saya ada kala tidak lemah lembut. Tidak cukup dah. Saya fikir Tuhan saya punya hati perlu diubah. Ada kala mau marah. Tapi Tuhan saya perlu ubah. Ubah hidupku, sentuh hatiku, menjadi yang baru. Bapa. Ini memang dari seruan dari hati. Jadi biar setiap orang kita kata, apa yang saya boleh pegang? Yesus dan salib dia. Sebab Yesus sangat lemah lembut. Dia baik kepada orang yang berdosa. Tetapi dia sangat tidak suka dosa. Kawan-kawan yang saya sayangi dalam Kristus Yesus. Marilah kita sama-sama tidak lelar untuk membuat baik. Dan biarlah kita mentumpu perhatian kepada Tuhan. Paulus dalam nasihatnya memberi kita pedoman untuk hidup sebagai umat yang ditebus. Menyokong mereka yang mengajar firman. Mentabur kepada ruh dan bukan mentabur kepada daging.
Saudara-saudari berbuat baik tanpa lelah dan membekar hanya dalam salib Kristus. Tahun depan kita mau jemput semua orang nak keluar sekurang-kurang 1 kali 1 bulan. Betul? Pergi cari kawan minum air. Air apa? Coca-Cola pun boleh, kopi pun boleh, Milo pun boleh. Tapi jangan Heineken. Saudara-saudari, ayah, pastor Kuan, kamu orang memang ekstrim punya orang, tidak boleh Heineken punya. Kawan-kawan, sebab ada masalah lah. Sebagai penciptaan baru, kita dipanggil untuk hidup dalam kudusan dan kebenaran. Memandang salib Kristus sebagai pusat kehidupan kita. Marilah kita mengamalkan ajaran ini, melayani sesama dengan kasih, dan memuliakan Bapa dalam segala yang kita lakukan. Mari kita berdoa bersama. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa yang di surga, kami bersyukur atas pengajaran-Mu melalui Paulus. Bantulah kami untuk tetap mentabur benih kebaikan. Mentunggu mereka yang melayani kami dalam firman. Dan mengingat bahawa hanya dalam salib-Mu kami berbangga dan bermegah. Jadilah kami ciptaan baru yang hidup untuk kemuliaan-Mu. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Dan seterusnya ada 3 soalan yang saya sudah post di dalam WhatsApp group, di mana kita perlu bincang bersama. Saya lihat hari ini mungkin kita bincang di sini sajalah. Kita mungkin susah buat kumpulan kecil. Dapat buat kumpulan kecil? Tak dapat. Kita hanya bincang di sinilah. 3 soalan. Boleh? Oh, ditabur pun bagus. Okey. Semua wanita ikut anti pergi tabur untuk bincang. Semua wanita dipersilakan. Boleh? Boleh ke anti? Semua wanita ikut anti pergi tabur. Nanti wanita kalau lihat terlalu banyak kita kecilkan. Okey? Boleh? Boleh ha? Atik bincang dengan Kasadi. Boleh 2 kawan. Charles pun sama Wira. Charles pun Wira. Kamu pun Wira. Okey. Kamu duduk sini.